di kaito patang kenen tapusuyo. Dunggan tay titimek ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kakabsat, iti daytoy may kapat na Domingo ti Adviento, maudi, alawas, sakbay, wenno kasakbayan, iti Paskwa. Awisan na tayo nga agamiris, iti panakaipakdaar, iti panakaipasngay ti Apo, babayan ken Apo Santa Maria. Gapu iti silulukat, si dadaan, iti kariti Dios, tinauneg a pamati ken si gagagar, akananakam na ngagserbi, nagbalin ni Maria apagwadan, iti maysa si sasagana amang pasangbay, iti Apo. Kakabsat, maawis tayo met nga rod, nga agbalin a Maria, iti daytoy nga panangisagsagana tayo, iti bagbagi tayo, nga mangrambak, iti fiesta, ti Paskwa, ti panakaipasngay. Si dadaan, ken si gagagar tayo nga rod kumamet, nga agserbi kadagiti kapulpulapul tayo, mangipaay iti rag-o ken ragsak, kadagiti ingungutan tayo, tapno pudno matlaeng nga maibiyag tayo, iti kinakristyano tayo. Bigbigan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, dumawat tayo ti kaasi kan pamakawan ti Apo, tapno may karitay ang makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo asi papakumbaba, agkonfesarak, iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasi ak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti aming anghel ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios. Kasya na tay kuma ti man nakabali na Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen nakam kadi, nakalmesan nakempus mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan nakempus mi. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawanem basbasol mi, bitot nagkurkurangan mi, ket alawen nakam kadi, nakalmesan nakempus mi. Nakalmesan nakem puspuso mi. Kumararag tayo. Dawatan mi Apo, taibukbuk mo, ti grasyam kadagiti puspuso mi, tapno da kami ang makaammo iti panagbalin ni Kristo at tao, mabaen daydi panangipakdaar ti anghel, gapu iti panagtutuok ken ipapatay na iti krus, may ragpat kamto kuma iti gloria ti panagungar na. Dawatan mi daytoy, gapo ken Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi. Isu makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon,
nga awan inggana. Ti may basa, naadaw iti libro ni Propeta Mikias. Kuna ti Apo, Bethlehem iti Efrata, sika ti maysa kadagiti kabasitan nga ili ti Huda. Ngem pataudek ken ka ti maysa mangituray iti Israel a nagtaod iti kapuunan iti ugma. Ngarod, yawat to ti Apo dagiti tattao na kadagiti kabusor da agingga maipas nga iti babae ti anak na a lalaki. Kalpasan na, agsublinto dagiti kadaraan na, anapagtalaw akas balod, ken may tipunda kadagiti kailyanda. Inton umay, iturayan nanto dagiti tattao na, babaen ti bileg nga aggapo iti Apo, ken iti dayag ti Apo a Diyos. Natalged to ti panagbiag dagiti tattao na, agsipod tabigbigen to dagiti amin na tattao ti kinatanok na. Ti sao ti Apo. Isubli na kami kadi, O Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket may salakan kamto. Ipangag na kami kadi, O Pastor ti Israel, denggen na kami, sika amang idaldalan iti arban mo. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami, umay na kami kadi isalakan. Kaasyan na kami o manakabalin amin a Diyos. Tanawagan na kami manipod langit. Umay mo sa lakniban to'y kaubasan. Umay mo ispalan day to'y ubas nga imulam. Sa laknibam dagiti tattao a pinilim, ay wanam tinasyon a pinapigsam. Biyagen na kami kumakit agdaydayaw kamtuken ka. Uray kaano man, didakantun panawan. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Daytoy ti gapuna nga iti yaay ni Kristo ditoy lubong, kunana iti Diyos. Di mo tarigagayan dagiti sakrifisyo ken daton, ngem insaganaan nak ti maysa a bagi. Di ka maayayo kadagiti daton a mapuuran iti altar, ken kadagiti daton a mangikat kadagiti basol. Iti kasta kinunak, adtuyak o Diyos ang mga ramid iti pagayatam, kas na isurat ti maipapan kanyak iti libro ti linteg. Umuna ako nana, di mo tarigagayan ken di ka maayayo kadagiti daton, wenno animal a mapuuran iti altar, ken kadagiti daton a mangikat kadagiti basol. Kunana daytoy, nupay maidaton amin kadagitoy kas mayan nurot iti linteg. Kalpasan na ako nana, adtuyak o Diyos ang mga ramid iti pagayatam. Iti kasta, waswasen ti Diyos dagiti imuna adaton, ket insukat na ti panakaydaton ni Kristo. Agsipod ta inaramid ni Hesukristo, ti pagayatan ti Diyos. Mapasanto tayo babaen tinamimpinsan, a panangidaton na iti bagi na metlaeng. Ti sao ti Apo.
Alleluia. Ti Apo ada kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babae, impukaw na. Nagasat ti ubing ngay pasngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko taumaynak sa rungkaran ti ina ti apok. Apaman anangeg ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapu iti ragsak na. Wen, nagasat ka, ta mamati ka amatong palto, ti insauken ka ti Apo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat tatay nagmisaak, tatay 7:30, ingunam-gunam ko, iti narag-o ken naragsak nga perspektibo iti Ebanghelyo. Ket pinagpampanunutan mi dagiti balikas ni Elizabeth ken ni Maria. Namintalo gamin nga ingunam-gunam na, inpablaak na. Naggasat ka. Kastapay nga naigunam-gunam kakabsat pudno, nga iti kinagasat saan nga matukod kadagiti na inlubungan nga kinabaknang. No di ket di matukod babaen iti grasya ken parabor na espirituan nga gungguna grasya manipod iti Dios. Ket pudno ang nagasat ni Maria ken ni Elizabeth, yan tangay ta impaay na kadakwada ti nagpayduma nga grasya ket nagbalinda nga nagpayduma metlaeng nga instrumento iti Dios para iti panakaisalakan ti tao. Ket kakabsat pudno saan amin nga babbakot ken babbalasang a birhen ket mabalingag pasngay. Saan amin datayo lagi ti lalaki uray pay no puso da ke babae ke agsikog. Madi. Never. Ngem, we could be bearers of Jesus by being bearers of joy. Daytoy kakabsat ti indanon ni Maria ken ni Elizabeth, ragsak ken rago. Ket kas Kristiyano maawis tayo met nga mangiranod ti ragsak ken rago kadagiti amin nakapulpulapul tayo. Ket talo nga puntos ti ingunam-gunam ko. Yan tangay ta nabunyagan tayo, yan tangay ta Kristiyano tayo, yan tangay ta manakimisa tayo. We have to bear joy, the joy of our faith to others. Ket if we give joy, it means that we take initiative. It means that we take initiative. Dagiti tattao nga napnuan rago ken ragsak, dagiti nagagagat. Iso nga dagiti sasadot, nang nangruna dagiti sadot, iti pammati, rami ti pammati, awan ti rago ken ragsak kadakwada. Nakakita kayon dagiti umay makimisa, kaslada nakaisem nga nakakusilap. Sabsabali di isem da, kasla nagrigat mo nga kapulpok nga makatungtong, nakaisem da ngem sabsabali nga isem. Dagiti daduma layon nga nakakusilap. Nakakita kayo, hindi ka kasi nga makimisa po. Padasan nyo ti tumalya-talyaw, dadagiti makita yo.
Kastapay kakabsat, if we give joy, if we share joy, then we would be able to decipher that our joy cannot be limited to boundaries, to certain jurisdictions. Nudaddu magamin dagiti tattao ti ragsak ken raguda agtalinaed laeng kadagiti pagan-anayda. Daytoy ti laon ko aladak dayta iti rag-o ken ragsak. Kayat ko data ay kasapulan nga tagikuak data, kasapulak nga gatangan data, yan tangay ta data iti mabalin nga mangted ti rag-o ken ragsak kanyak. But no, if we break boundaries, we could be able to discover that indeed there is a deeper joy in the ability to be joyous in the successes of others. If you could say to your brother or to your sister, naggasat kan, nagsayaat ti Dios ken kan, naglaing kan, ala, nagpintas dayta nga inaramid mo, and I am joyful because of your success. Napnuan narago ken ragsak dayta kakabsat. And at the same time, lastly, the joy could be found also to those who give joy. Yan tangay ta rumusing tipudno aragsak ken rag-o kadagiti mangipapa ay metlaeng ti ragsak ken rag-o kadagiti kapulpulapulda. That's the positive side of our gospel today. Let us try also to see the darker side of this reality. Daytoy nga paset iti ebanghelyo isusuknal wenno ibibisita ni Maria iti kasinsin na. Kakabsat, maigunam-gunam kada tayo ti kinapateg iti panakidanggay ken panakigayem para iti natalinaay asalunat iti bagiken kararwa. Kaya tay man wenno saan adda di dadagsen nagkaro nga parikot ni Maria ken iti kasinsin na nga ni Elizabeth. These two women from our gospel, they needed support from each other because there is actually a very difficult situation that they are going through. No, basbasaan tayo gamin iti visitation wenno daytoy nga paset iti ebanghelyo may panggap ti isusuknal ni Maria ken ni Isabel. Kasla napnuan rag-o ken ragsak. But actually, it is the opposite. Remember, balasang ni Maria, nasikugan. How will she explain that? Nalabit pinagpiestaanen, dagiti kaaruba. Kaaruba ni Maria, nang nangruna, dagiti chismusa. Kasano na nga ta nga ipakaawat ken ni Jose? Lakay, wano, honey bunch. Niya pa'y dagiti paborito yung sweetheart, masikugat. Saan niya si kati ama? Kaya na nga ta? Nga maibaga? Saan? Yan tangay ta nagdardaras nga napan iti kasinsin na. Agbuteng piman. Ket ni Isabel, wano ni Elizabeth, actually, he withdrew from public view for 5 months. Kakabsat, inadaywan na pa'y nalabit piman iti mismo nga ingungutan na nga asawa ni Zacarias. Imagine, bakit kan lakaydan? Ibaga, daytoy nga bakit iti asawa na masikog. Ket piman, daytoy nga asawa na saan pa'y nga agtimok. La imagine, dati asawam, kuno dati nobyom, ibagam iti daytang lalaki, boyfriend, wano lakay masikugak. Kat saan nga nagtimok, daytang lalaki, anya laki dingatan nga dismaya, daytang babae. Iti saan nga pa nagtimok, nang nangruna, yan tangay ta na umol nga rod ni Zacarias.
presupposes that seemingly Zacarias is not happy with that pregnancy. Nalabit yung taytayok ni Elizabeth ni ipagarup nan samot nga sa bali tinangsikog kanyakon. That is why he withdrew. Iso nga nagpintas kakabsat nga iti daytoy nga gundaway, we also highlight the fact that Maria, Mary, and Elizabeth needed each other. We too need a shoulder to cry on in our distress, in our problems. Ngam kakabsat maigunam-gunam kada tayo nga when pud no adda dagiti dadagsen tayo, adda dagiti parikot tayo, but that should not hinder us to continue to share joy, to share happiness to those we meet. Kadagiti amin nakapulpulapol tayo. Kakabsat, iti visitation, indeed, we see these two women, they are so happy, they are celebrating, and indeed they are, but deep inside, they have their own concerns. Kastamet, laeng itibiyag titunggal may sa kada tayo kakabsat, amin tayo, at dati dadagsen na, ngem uray itibaet, dagiti isem tayo, wano itibaet, dagiti nga dadagsen tayo, let us not add more insult to injury. We could still decide to be happy. We could still decide to be proactive. Kakabsat, we need Elizabeths and Marys in our lives. And if we have somebody to turn to, that is the most precious gift we could receive. Therefore, to be with someone who is hurting is the most precious gift we could offer this Christmas. Nagpintas day tayo kanta nga, How Did You Know? Intukit ni no saan nak nga agriro, cheeky something, nga mas popular day tay version ni Gary Valenciano, How Did You Know? No ikantayo ti sabali nga version daytay dagiti balikas ni Maria, idi nga kinablaawan ni Elizabeth isuna, no iti daytoy ko mga tiyempo iti panakapasamak daytang ibibisita ni Maria ken ni Isabel, ken daytang conversation nalabit daytoy iti kinanta ni Maria. How did you know? Kasanom nga naamuan nga masikugak, kasanom nga naamuan nga adda dagiti parikot ko, nga dagiti dadagsen ko. How did you know? I needed someone like you in my life. That there's an empty space in my heart. You came at the right time in my life. That's the best words we could hear from someone whom we offered our love. Nga nagpintas nga amirisen nga babaen iti panangited tayo iti ayat kendungo ma-appreciar dagiti tattao iti ayat kendungo tayo iti panakipagmaymaysa tayo kadakwada iti dadagsenda. No words can express how much I love you. That's the best consolation we could receive when we offer joy to others. Kakabsat may gunam nga rod kada tayo. We've got a friend in Jesus. Through Mary, she leads us to her child, to her son, Jesus. Ket nagsayaat nga iti tunggal rambak ti na Santo na Misa, maigunam-gunam kada tayo nga adda iti mabalin nga sanggir ken salak ken pagkamangan tayo kadagiti dadagsen tayo. We've got a friend in Jesus. When you're down and troubled, kung nangarod day nga kanta, and you need some love and care, and nothing is going right,
That is when you need a friend most of all. And we could find real company, a real friend in the sacrament of the Eucharist. The God-made man that becomes our spiritual food that sustains our longing. And also the presence of each one of us here, kakabsat. How comforting to have a friend, best friends, that share the same passion. Kadag iti agtutubo, babaen iti panakipagpasetda iti simbaan, panakipagpasetda iti daytoy nga gunglo dagiti agtutubo. Mariknak launay iti rag-o ken ragsakda, tay iti baet dagiti nagado nga mapaspasaranda, adda dagiti gagayomda, adda dagiti makaawat kadakwada. Magsangit kayo na. Let us continue to be a part of this, in this celebration, in this awesome celebration, thanksgiving of the Eucharist. And certainly, God will sustain us with friends, with blessings that could fill the emptiness of the pain that we have felt or we are feeling, experiencing at the present moment, and even in the future. Anyaman nga dadagsan, anyaman nga parikot, no adda iti Dios kada tayo, umanayen. Tumakder tayo nga rod kakabsat, ket sang kamaysa tayo, amang ipaduyak-yak, iti pamati tayo. Kunatay amin, mamatiak ti Dios Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Hesu Kristo, abugbugto nga anak na ken Apo tayo, at imaw ti arami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus, natay ket naitaneng. Imulog iti yan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makanawan ti Dios Ama, aman nakabalin amin. Nagapuntot sa jay nga may mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met Espiritu Santo, patsyak met ti Santa Iglesia Katolika, iti panagririnano dagiti sa santos, iti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar iti bagi ken biag ngag nanayon. Amen. Babaen ti panilaw, tinaragsak a misteryo ti isasarungkar ni Apo Santa Maria ken ni Elizabeth, intay daw dawatan ti gimong tayo, ken iti entero alubong nang nangruna, dagiti marigrigatan, amang rambak asiraragsak iti ay ni Apo Jesus, gapo kadagiti nagado nga dadagsen, parikot, problema, pakasagnan. Titunggal panggap nga rod, si papasnak tayo nga isungbat, Apo, denggem kad, tigimong dagiti tattaom. Tapno agkay sa kuma, dagiti amin na Kristiyano, itilikmot ni Apo Jesus sa Kristo, ken ti panakabagi na dito'y daga nga iso ni Santo Papa, kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem tigimong dagiti tattaom. Tapno dagiti amin na di pa'y mamati iti Dios, masamay da kumati silaw ti pamati, ket si ayat da kuma mangilukat kadagiti puso da nga umawat ken Kristo, kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka tigimong dagiti tattaom. Tapno tignayen ti Espiritu dagiti mga dadaulo ti gobyerno tayo, ket awan kuma idumdumada pagserbyan, ngem tamingenda ti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka tigimong dagiti tattaom. Tapno dagiti masakit, agmay-maysa ken marigrigatan iti panagbiag, agbalin ko madaytoy a Paskwa pangrugyan ti maysa na ragragsak ken nasaysaya at alubong para kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Apo, denggem ka tigimong dagiti tattaom. Para kada tayo amin nga adda ditoy, taintay kumamay pakita ti panagayat ken panagserbi tayo iti Apo,
Babaen ti panagayat ken panagserbi tayo iti pada tayo a tao iti amin a lugar. Kumararag tayo iti Apo. Apo, danggem ka, tigimong, dagiti tattao. Agpaay ka dagiti personal a panggep, ken pakasapulan tayo. O Ama, si tatalok kami, adenggem dagitoya daw dawat mi, taida tagmiida ken ka, itinagan ni Hesus Kristo, iso nga ilagip mi, tinaindaklan, apan ang isalakan na kada kami. Sapay ko mga rod, ta iti daytoy a Paskwa, marik nami manen tinaindaklan, apan nagayat mo kada kami. Amin dagitoy dawatan mi, gapo ken Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makay ayaw ti Diyos, ama man nakabali na amin. Ipaay mo kad, Apo, tati Espiritu Santo, anang puno iti tiyan, ninaingasatan na Virgen Maria, babaen ti pan nakabalin na, kastamet kuma, apasantuen na, dagitoy daton nga iroknoy mi, itirabaw ti altar mo. Lawatin mi daytoy, gapo ken Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo, ada kumakada kayo. Itag-ayo, dagita puspuso yo. Nagyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mikat pakay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kami ken ka Apo na santuan nga amaman nakabalin amin ket agnanayo na Dios. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas. Sinikog ni Virgen Maria iti mang ni binibi nga ayat. Ni met Juan Bautista in waragawag na nga asidag ti ainan. Sana impatuldo idi nga addan. Ket ti met laeng anak mo ti mangipaay ada kami agararagsak kami amang pasangbay. Iti misteryo ti innapan na kay pasngay. Tapno masangpatan na kami nga kararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan.
Anansata makidangdanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel, ken kadagiti amin na bunggoy ken pannakabalin ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, adios kadagiti amin, amin aparswa. Ti langit ken dagana apnoda, iti pakay daydayawam. Husana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga rod, nga ipaay mo, ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik. Isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayo na tulag, isu amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kaniyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, atin napay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo, aking gayti, iyaay mo. Itingarot panangilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayong paay mo, amay kari kami nga dati to'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi Apo, tada kami makirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysayan na kam kuma iti Espiritu Santo. Laglagi pemkad Apo, ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadiosan. Laglagi pemmet ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Arsobispo mi, dagiti amin na papadi, diakono na konsagraran at tao, ken amin yung agserserbi ti simbaan mo. Laglagi pempay Apo, dagiti kakabsat mi amat maturog asina nama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidan kuma may karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kamto ken ingasata na Virhen Maria ngayon ati Dios, ni San Jose na singpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol, kadagiti amin na sa santo, isudaan nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayo ken ka. Gapo ken Hesu Kristo,
nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, irok na imiken ka man nakabaling nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Natayuan na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagmaga, ken naadalan kadagiti na Diyos na panursuro, turdan tayo ti agko na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakem mo. Dito'y daga akas sa dilangit, itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem met ti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet bay-bayan ngaumanugot ti suliso, ket isalakan nakam. Dawatan mi ken kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itnam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol may lisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat na namnamaen mi, ken iti ay ni Jesucristo, anang isalakan kada kami. Turay ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon adinto, agsarday. O Apo mi ay Jesucristo, kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapu kanyak, tited ko kada kayo. Saan ka, dadag iti basbasol mitimingmingam, no di ka ti pamati ti iglasyam, ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kad, saan ka, dadag iti basbasol mitimingmingam, no di ka ti pamati ti iglasyam, ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kad, asya asikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya ako. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat at iti kordero ti Dios, at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
dagdekan at kumararag tayo. Hagyaman kamken ka, uman nakabalin amin a Diyos. Inawat mi iti komunyon at alagad ti agnanayo na panakaisalakan mi. Ipaay mo kadi, tati ad-adda ay sidag ti piyesta ti panakaisalakan mi. Umad-adda kumamet iti pasnak mi nga agsarbikan ka. Tapno mapudnuan minto, arambakan ti misteryo ti panakaipasngay ti anak mo. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kay kuma ti man nakabali na Dios. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti nasantuan a misa in kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanin ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit iti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika maestro mi,
tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtayng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, ken nagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, nagtukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy ka magsagana kami, o Apo. In kami tinaduma adiso, itanon mi ti saom ken panagservi. Ni Maria, imadalagig nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod maken tuloy kami, at tuy kang sagsagana kami, o Apo. Amin nasagot, inukulit niklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pagkibay po na siya, ang mamati ti luto, palagayat ni ti panatao. Masutuit parabor, agyaman kami Apo. Magsutuit parabor, agyaman kami Apo iti binim. Misyon, kakit mo iti puso, di bagbagi misagot mi, naputukin kami, at tuy kang sagsagana kami, o Apo. At tuy ka nakasagana kami,